Jangan terlalu tegang, ya silakan dengan model cuman kita tetap meneruskan lamut ini. Dan yang pertama itu ada ya kayak hadian juga. Nah jadi hadian awal itu minta tolong Bu Hanpian sampai ada hadian keduanya tuh jangan menjihak atau ya kayak wayang juga. Iya. Itu toh. Jadi jangan dulu, jangan kecuali sudah ayahnya kedua, ada yang keduanya jihak kada bapak karena ini mudik kayak sifat wayang gitu. Jadi kami ini balamut membawakan lamut. Nah kan sudah ada di poster itu kisah asmara Bujang Sakti Bujang Laut dengan Raden Galuh Permatasari dan Raden Galuh Purbayasari Putri Mahaprabu Braja Sukma. Ya. Jadi kena silakan pian simak isi kisah kami ini. Dan lamut ini lamut Karasmin yang kami bawa. Karena lamut banyak macamnya, ada lamut tetamba, ada lamut hiburan ya, atau Karasmin tadi. Saya Pak sudah ngambil kok. Nah bisa kan rokok kita nyulik. Ringan juga banyak. Nah datang dah pelamutannya. Paras banget salahku. Assalamualaikum. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Asa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Asa. Bismillah mula panggo bilang kertas pangdawat jualan dagang. Kertasnya putih selain lapang, pena menulis tangan pang beguyang, tintanya titik di kertas lapang. Bukan badan kunang pandai mengarang, hanya teringat di dalam badan. Bukannya ilat tiada betulang, pacang mati tahalang, pacang mati bebantal gadang. Imbah toko rait pulang, ku umpamakan tali dadayan. Tagala ginci, tagala gincak, ganjiluan mulik kusambatakan. Jikalau ada malam ini kasa mangaran, harap maklum jangan jadi pikiran. Maklumlah kami sebagai palamutan, tiada memakai buku atau tulisan, tiada dicetak seperti Quran, tiada dijual dari pasaran, tiada bertajwid seperti Al-Quran, hanya ini kisah atau dongengan. Kisah bahari ku bawa akan, dahulu kala zaman diwata. 10 perkara pulang ku sabutakan, nanti maknanya ku bacakan. Satu per satu ku bawa akan didengarakan. 1 pang tali, 2 pang dadayan, 3 tongkat, 4 ukuran, 5 jarum, 6 kulindan, 7
tujuh kumpas, 8 paduman, nangka 9 teori politik, nangka 10 dengan aturan. Balamut ini dengan aturan. Apabila kada seperti orang gagilaan atau seperti orang kasurupan. Kisah bahari kami bawakan dahulu kala, bujurkah kada, bujurkah iya atau dusta. Dahulu kala zaman dewata, apakah hendak pian meminta dikabulakan Nang Maha Esa. Sayangilah, marilah kita mulai saja. Ini cerita akan kumulai. Konon kabarnya zaman bahari tersebut cerita sebuah nagari. Tercerita zaman bahari kala nang kada mati wan tetap ada. Ada tak bilang kekuatannya tetap bertuhan Allah Ta'ala. Di istana gagah perkasa, dikatujui oleh raja-raja, katuju manolong balas budi wan jasa. Bisa berpijak di mana-mana, harap jua baganti nama, orangnya sakti madraguna. Tiada tertanding, tiada terkira. Ini balamut kubawakan kisah si lamut ini bang. Lambung bakukus baka diaman, istana gana bakar singgahan. Besi anak dua ikungan, simbar laut, simbar surangan. Lamut banyak bayi singaran, satu per satu kusabutakan. Jadi ngaran lamut yang pertama siapa? Sang Hyang Berjanaya. Pas wayah mau lawan peperangan Sultan Aliuddin. Nang kedua ngaran lamut siapa? Sang Hyang Batarawide. Pas melawan Begawan Sapu Jagat, musuh bebuyutan. Jadi lamut nih pas bangaran Sang Hyang Batarawide nya melawan musuh bebuyutan Begawan Sapu Jagat. Nah, ngaran Begawan Sapu Jagat nih Bambang Sukmarasa. Kenapa jadi lamut melawan itu jadi bakalahi? Pas menyelamatakan bujang laut lawan bujang sakti diambang kehancuran. Jadi kisahnya tuh bujang laut dan bujang sakti ini dikalahi oleh Begawan Sapu Jagat. Ah, kepala tapahgal, betis awak tangan kaki sama aja leh, betis sama kaki. Tapahgal tak pisah-pisah. Ibaratnya tuh kepalanya cuuh di paau, betisnya dikalaan, tangannya diartain, tak pisah-pisah jauh. Tapi orang bahari leh, ngarannya sakti menderguna orang bahari. Awak tak pisah-pisah, kepala tangan betis masih hidup. Amun wah ini di paau ada nang masih hidup tak pisah kepala betis tangan. Kami beri duit ada kan masih hidup. Anu bila dipanggil, ditatak kepala, ditatak tangan, ditatak betis ada kan masih hidup. Nah, amun kadeda
Kami beri WA aja nah. Jadi kenapa tadi si Begawan Sabu Jagat mengalahi si Bujang Laut Bujang Sakti? Karena si Bujang Laut Bujang Sakti ini manu bininya. Nah, jadi berlagut binian aja. Jadi kawannya mulai bahari juga mulai zaman Nabi Adam, zaman Lamut sampai zaman ini lakian tuh bakal lahir karena apa? Karena bebinian. Tapi ini Pak Awas ini kan ada bang. Nah, gitu. Karena kisah dunia percintaan aja bakal lahir tuh. Nah, ya Mi. jadi nangalan Lamut nih baik. Melihat kasihannya pun Bujang Laut Bujang Sakti. Kasihan benar. Langsung naik turun melawan Begawan Sabu Jagat. Ngaran sama-sama sakti mandraguna orangnya berdua nih. Ada tahu kisah hari bumi nih. Gunung tahembur, langit mendugur, laut mendebur. Melihat ikam loninya hatiku hancur. Tapi di antara perkelahian buhannya tuh Lamut ya bang nama-nama. Imbah hidung ngalan Lamut yang ketiga siapa? Arya Sina gempuran alam. Mewujudkan manusia baik kungan lain wujud lain penjiwaan. Sakalinya jasadnya diisi oleh nang kawan. Labai di tangan kanan, anglung di dada, aga singa di tangan kiri. Maka berubahlah buhannya menjadi apa tadi? Naga. Jadi apa nah? Naga. Jadi Ultraman. Pas Lamut belum beisi kadudukan. Wayah menyelamatakan Arya Brahmana Sakti lawan bininya Ajang Simarang. Ayang hilang, marilah kita mulai pulang. Kunon kabarnya bahari silam, tersebut cerita dari negeri Sabarang. Kotanya tebal, alun-alunnya lebar, tiada terparik. Banyak manusia dalam benua mundar mandir kesini sana. Tercerita sebuah benua makmur gilingan gangsa. Hidup seorang raja Bujang Maluwala bernama. Kisah si Bujang Busur dengan dua saudara, Bujang Sakti wan Bujang Laut namanya. Nah, jadi di dalam kisah ini di negeri Palinggam itu banyak keturunan. Jadi Kasan Mandi, Bujang Maluwala, Bujang Busur, Bujang Sakti, dan Bujang Laut. Bujang Laut itu dang sanaknya Bujang Sakti dan dang sanaknya lagi Bujang Busur. Nah, jadi nang kami kisahkan si Bujang Sakti lawan si Bujang Laut. Keturunan keempat daripada paling awal itu ngaran sidin Raden Bungsu, Kasan Mandi, Bujang Maluwala. Ini cerita kisah membangun tapa. Si Bujang Busur, Bujang Sakti, Bujang Laut bertiga membangun tapa di pagunungan. Nah, jadi waktu bahari itu bubuhan Palinggam banyak di pagunungan membangun tapa. Apa nama pagunungannya? Gunung Camarabugam. Ya. Nah, jadi di Gunung Camarabugam itu banyak bubuhan Palinggam membangun tapa. Tapi wayah hendak membangun tapa. Karena Nabuhan Palinggam ini keturunan Wisnu,
kada diizinakan oleh buhannya membangun tapa 2 kali. Lalu disumpahakan. Turun beribut angin gading 9. Ya. Disumpahakan. Lalu buhannya memulai perjalanan. Lalu memulai perjalanan. Si bujang busur, bujang sakti, bujang laut dipisahkan. Jadi buahnya imba diturunakan beribut angin gading 9, terpisah buahnya, tersesat di pegunungan tadi. Dan wayah tersesat itu si bujang busur berbini 3. Si bujang busur. Jadi orang bahari inilah banyak juga binanya amalan sawat berbini 3. Kami ini napa ada berbini kada. Nah, berbini 3 dan kada kawa lagi membangun tapa sampai berbini 3 aja. Jadi si bujang laut lawan si bujang sakti pulang. Dikisahkan buahnya, bujang laut bujang sakti selama menggunungan Mandaratan membangun tapa mahutanan. Di perjalanan bakariwah bakatupung. Nah, bakariwah bakatupung tuh ya bahasa wadah kita nih itu bahasa Banjar Jopang. Jadi bahasanya itu si Din Badua itu di perjalanan membangun tapa karena disumpahkan jadi kada kalau membangun tapa berjalan aja membangun tapa hilang kekuatan. Jadi nang sakti tadi karena disumpahkan kada kawal lagi kesaktian itu timbul karena disumpahkan. Dan si bujang laut, si bujang sakti ini membangun tapa tadi bakariwah bakatupung tuh berpakaian pangeran. Nah, bakatupung tuh bermahkota, bakariwah tuh ya pakaian raja-raja lah. Masuk hutan aja kayak mana ini kan OOTD-nya banyak nang nicis, maka ke hutan tuh. Matan topi sampai ke sabanto. Nah, itu tadi selama menggunungan Mandaratan buhannya badua bujang sakti bujang laut lalu kehausan buahnya tadi berdua. Selama kehausan tadi limpat dahaga. Kehausan nggak? Kehausan. Amun haus minum, mun lapar makan, mun bahira tak kami tak. Nya sakada mungkin bahira kita kami. Cuma kami ya terus saja kan. Nah, jadi selama kehausan di perjalanan sudahnya disumpahkan kehausan pulang di perjalanan sampai limpat dahaga mencari banyu tiada ada sampai kadada jua limpat kehausan lalu lama kelamaan buhannya berdua lama kelamaan sekalinya si bujang sakti ada tatamu sumur itu lebar, sumur itu ganal, sumur itu batatai 2. Ada sumur nang putih tarang, ada nang sumur hitam hirang. Nah jadi sama aja. Jadi batatai 2 sumur itu ada nang putih tarang, ada nang hirang. Saking kehausan buahnya mendapati sumur itu pas tabarusuk, tagugur, ya tacabur lah, tacabur, tagugur, tabarusuk, tabuat, habis tadi di dalam sumur. Lama kelamaan bujang laut, bujang sakti menghilang. Nah kenapa nama menghilangnya? Jadi hilang tuh hilang. Jadi apa nah? Ultraman ya? Lain. Jadi iwak. Jadi bujang laut, bujang sakti itu jadi iwak. Bujang sakti di banyu tarang, bujang laut di banyu hirang. Karena Sang Hyang Tunggal Jagat Nata, jadi menghilang buahnya tadi jadi iwak. Sang Hyang Tunggal itu jaka paribasanya kita sutradara.
Sutradara Ampun Kisah. Jadi si Bujang Laut Bujang Sakti ini kada dikisahkan lagi. Habis sudah kisahnya si Bujang Laut. Bujang Laut Bujang Sakti kada dikisahkan. Nah, jadi sampai di sana tadi kada dikisahkan lagi. Lanjut pulang kisahnya apa? Lanjut kisahnya kita Negeri Gilingan Gangsa. Negeri Gilingan Gangsa sangat besar, sangat lebar. Rakyatnya banyak, lawan makmur. Dagang datang banyak berlayar. Orangnya baik, tiada kasar, maling perampok, ada nang nakal. Siapa nang jadi raja di kerajaan Gilingan Gangsa tadi? Yaitu rajanya adalah Mahprabu Braja Sukma. Nah, jadi raja di Gilingan Gangsa nang makmur sentosa tadi itu tuh adalah Mahprabu Braja Sukma. Raja ini berisi anak dua, yaitu seorang wanita. Siapa ngarannya anak raja tadi berdua binian? Raden Galuh Permatasari itu nang kakak. Raden Galuh Purbayasari itu adiknya. Nah, jadi raja besi anak dua, Raden Galuh Permatasari lawan Raden Galuh Purbayasari, buahnya tuh berdua bading. Masih bujang, masih single. Kayak kami berdua nih. Nah. Jadi bujangnya Raden Galuh Permatasari, Raden Galuh Purbayasari ini bagana dalam mahligai, siang malam dalam mahligai. Orangnya bungas, cantik, elok rupa. Lawan juga menawan benar orangnya. Indah penampilannya, indah perawakannya. Siapa nang melihat langsung terpesona. Jadi Raden Galuh Purbayasari lawan Permatasari ini orangnya bungas benar, cantik benar. Ada tahu di kisah kayak mungkin kayak bukan si Dinang lalu berdua nih saya benar. Cantiknya tau. Iya. Ngaran anak raja Bang Dole. Wajar aja bungas cantik di lemah liga aja bagana. Dalam mahligai buhannya bagana. Amun ada tuh rakyat melihat Purbayasari lawan Permatasari ini bakal keluar pada mahligai. Wah, langsung tak pusing pinggulu kepala. Kepala atas bawah. Nah, atas sejengkol. Nang bawah ini kujur. Aduh mau tak pusing. Oh my god. Itu tambahan Jepang katanya. Jadi kisahnya itu tambahan kambing aja. Nah, jadi saking bungasnya, saking eloknya Purbayasari Permatasari dalam mahligai. Siapa nang melihat itu rakyatnya. Langsung kada sing kijipan mata. Lalu si Permatasari Purbayasari ini ada tak kisah dalam mahligai. Inya ini kada sing makanan, kada sing minuman. Purbayasari Permatasari dalam mahligai kada makan, kada minum. Samingguan kada makan, kada minum, kada ada lalu tupang. Jadi raja ini melihat nang anak, nang tuan putri berdua. Kenapa aja bina melihat anak nih pina termenung, pina malamun, pina bingung. Kada hakun makan, kada hakun minum. Ditakoni raja wahai putriku Purbayasari dan Permatasari pun, kenapa gerangan dengan buhanmu? Pina termenung, pina melamun, pina bingung. Inggih pun Mahaprabu, ulun kada apa-apa. Jadi buhannya mulai bahari kala aja jawaban biniannya mau ditakoni. Apa jawabannya? Kada apa-apa. Jadi kita sebagai laki ini maklumi aja. Amun jawaban binian kada apa-apa, pasti ada
apa-apa. Nangaran raja nih tahu sudah. Ada apa-apa jawaban binian tadi. Kenapa gelang Purbayasari Permatasari? Kisahakan haja lawan diunda. Amunnya garing disuntik jeraja. Amunnya pinata selihu diurutakan. Nah, amas kurang kah dalam mahligai pakaian segala macam mahkota? Langsung dijawab putri nih. Inggih pun raja. Amas kada kurang, pakaian kada kurang, tapi apalah daya dalam mahligai rasa kurang pun. Ulun nih ada tamimpi, ujar si putri. Tamimpi apa aja aja? Langsung ay. Kisahkan. Ulun ada tamimpi tatamu iwak kambar. Iwaknya kambar, iwaknya ganal, iwaknya kambar. Iwaknya ngalih cariannya. Jadinya nih kayak terpesona lawan iwak tanah. Jadi kayak terhipnotis. Iwaknya nih kambar, ngalih cariannya. Tempatnya tuh di Padang Kalaan, Padang Kamulan, Padang Rela Maringsing. Ibarat wadah kita tuh di Indonesia, provinsi Kalsana dicari di situ. Nah, cari sungainya, banyak sungainya, 1000 sungai. Iya, kayak di Paau nih kan. Langsung mendengar aja tadi, mendengar kabar dari Purbayasari Permatasari. Langsung raja mengadakan sayembara. Langsung mengiau patihnya. Siapa ngaran patihnya? Patihnya tuh bangaran Patih Simber Layang Angkasa. Wah. Langsung aja patihnya tadi mendukrai mencetak kabar dari raja. Apa kabar isi rajanya tadi? Barang siapa nangkawa mendapatkan iwak kambar. Iwaknya tuh bangaran ider-ider laut lawan ider-ider daratan. Nah itu jujurannya. Amun ada anak-anak raja nangkawa mendapatkan iwak tadi, langsung dikawinakan lawan Purbayasari lawan Permatasari. Amunnya dapat malam ini, besokan dikawinakan. Amun besokan dapat tengah hari dikawinakan. Amun tengah hari dapat saja dikawinakan. Situ saya ini jujurannya iwak kayak kada emas, kada duit. Buhan pian gin mendengar langsung gas. Mun ulun langsung gas amun maharnya iwak aja ya. Magin iwak nila 2 ikong. Nah, betah lagi aku dah. Nang belo gin ku gawi. Dah. Jadi mendengar nih kabar nang di oleh si Patih Simber Layang Angkasa. Naik ke atas Patih Simber Layang Angkasa, mahamburakan surat-suratnya. Langsung tersabar ke 40 benua. Langsung tersabar kabuhan anak-anak raja. Mendengar anak raja tadi melihat surat, oh, nah, Purbayasari Permatasari aja biniannya. Ngaran orang benua-benua lain tuh tahu pada Purbayasari Permatasari ini orangnya cantik, elok rupa. Ada tahu di kisah lakian anak-anak raja nih langsung ges. Ada nang tirabang bedades. Ada nang berlayar pakai kompas. Jadi bukan anak-anak raja ini tirabangan, berlayar bakapal menuju Paau. Menuju negeri apa? Negeri Gilingan Gangsa tadi ditujunya. Mencari iwak tadi. Biasan jujuran Purbayasari Permatasari. Nah, kurang lebih berlayar tuh 3 bulanan ke Gilingan Gangsa ya. Kapal balayar laju balayar, kapal manimur laju manimur, tatamu Tanjung tatamu murung, lapas Tanjung Baganti murung. Kapal balayar menuju arus Tupan Galumbang.
menuju arus tupan Galumbang mencari bidadari nang rambut panjang. Lapas pulau baganti pang pulau, lapas rantau baganti rantau. Jadi dapat pulau tinggiran tiung, lapas pulau tinggiran tiung, dapat pulau haur pembacang. Lapas pulau haur pembacang, dapat pulau haur manis mengukualang. Lapas haur manis mengukualang, dapat pulau paring bajajar. Lapas pulau paring bajajar, dapat pulau Tupinang Rambai. Lapas pulau Pinang Rambai, dapat pulau Nyiur Babanjar. Lapas pulau Nyiur Babanjar, dapat pulau Madusari. Lapas pulau Madusari, dapat pulau Katurunan Bidadari. Kapal belayar di laut dalam, menempuh arus tupan Galumbang. Lajunya kapal bukan kapalang, menempuh arus tupan Galumbang. Di sana pang kapal, di sana pang laut, daratan hilang. Daratan hilang tadi. Menuju negeri Sabarang, mampara butakan nang bungas cantik rupawan gadis berambut panjang. Permatasari Gunung Biduyang, kecil mulik lamaknya sadang. Tinggalnya Raden Galuh di Balai Lajang. Bungasnya cantik rupawan, tiada sebanding dengan orang. Purbayasari nang cantik tiada terpari, bagus bagaikan bidadari, parkisa bagai nilam biduri. Bagaikan anak raja dalam mahligai ini dicari-cari. Anak ratu-ratu, anak raja-raja mencari. Elok rupanya, bengking rupanya, bagus perawakannya. Jadi Permatasari lawan Purbayasari ini tinggal di Mahligai. Di Mahligai itu tiada makan, tiada minum. Kan ada masalah ya, kepada kada bapak bicarakan abahnya sudah nih. Sayembara dilakukan kada bapak. Tapi nangaran abahnya pekan, apa hajat anak pasti dikabulkan. Jadi bola sayembara oleh Patih Simbar Layang Angkasa, datangan anak raja-raja. Anak raja-raja itu banyak yang datang mencari iwak. Apa namanya iwaknya? Idar-idar laut lawan idar-idar daratan. Jadi iwak ini apakah iwak saja atau manusia? Saking ilok rupanya tadi Permatasari lawan Purbayasari, banyak anak raja-raja mendatang. Eloknya Permatasari, Permatasari nang bungas manis, rambutnya panjang malantak weles, parcis bagai itu karis. Bagusnya Permatasari, tiada bandingan, tiada terpari. Bagusnya Purbayasari, bagusnya Purbayasari,
Banyak nang datang, banyak nang mencari dari negeri Sabarang. Kapal balayar banyak nang datang. Ada jua nang tarabang maliwati banua orang Malangkawi Talaga Jurang. Ada nang tarabang di atas, ada nang baju putih baju hirang, ada nang baju kuning, ada nang baju habang, ada nang belayar bakapal badatang, ada nang tarabang di atas. Jadi kadup rakun ke langit, seakan-akan kayak kita malikit api pakai kelaras pisang, kayak pakalalatunya terapangan. Bermacam-macam manusia nang datang, ada anak raja, ada orang hina. Bermacam-macam manusia, bermacam-macam bangsa, datang ke sana kegilingan gangsa mendapati putri raja. Ada nang balayar, ada nang tarabang. Saking tarabang bermacam-macam, maumpati sayembara raja-raja nang tulakan. Nah, jadi di sana tadi banyak nang datang anak-anak raja, anak-anak ratu, bahkan orang nang hina karena iwak aja dicariannya. Nah, jadi di situ tadi selama perjalanan banyak anak raja-raja datang ke gilingan gangsa memperebutkan putri Permatasari lawan Purbayasari mengikuti sayembara. Ayangilah risi pangrisi, si daun risi, sarang samut mengambang kapas. Kami balamot minta permisi, terbangnya lamot hendak kulapas. Risi pangrisi, si daun risi, sarang samut di pohon kapas. Kami balamot minta permisi, terima kasih arigatou gozaimasu.